O yuri dee kom yɛltɔɣa pam. Din mahi o mi. O yuri kom yɛltɔɣa pam. Gom ni kuli nyɛ tayiɣi maa. Man kuli tum tumla n tuumbihi ka yɛli chaɣ n kpɛma wuntaŋ maa kuli ŋmɛmi man ni kuli kpɛna ti doli. N dihiya. Wuntaŋ a lee ku gbihi m maa so yurilim niŋ ya. Yɛla n-yaa bala. Ka yim lan be wula? Ka naa be wula? Ka wula wuntaŋ zuɣusaa ti kuyisi du taba? Man ni nya ya n yɛma ŋmahi pam. Zuɣu suŋ chandi ka ti chani maa. Man ku tooi puhi ni ti zuɣu suŋ. Man bi yɛn puhi ni ti zuɣu suŋ, yi mi li ka n mi li. Sɔhila ti sa kusula kola n-lu yili ŋɔ soli na, ka a mi ti tom tum bee ti suhuyubu ti ti, to di zuɣu suŋ ka ti puhiri maa. Domi a fa fa nti ti nina, a mi di zaŋ o ba mi puhi ti. Ka di nyaŋ ni di nyaŋ ti, ka a ti fuuni na. Oi! Ti maa zaŋ ba puhi ti ka ti mo n-je, ka yin ti di lan ŋmaligi tuhi a tɔbu a tolitoli yɛn. Man be m puhi ni ti zuɣu suŋ, man be m puhi ni ti zuɣu suŋ, ka yi maŋmaŋa ka yi mi li. Paɣa n suhir o. N ŋɔya a yɛm, bɛ niŋ n suɣil o. Ai! Din puŋɔ mi, din pun niŋ ŋɔ mi ŋɔ niriba lan go n-doli di yɛtɔɣa ŋumsa. A ni dan yɛri maa yaa bɛ. A ni yɛli ni din pun niŋ niriba n-doli di yɛtɔɣa ŋumsa maa, a maŋmaŋ mi yi za o maŋmaŋ mi li gari ba, a mi ka bia maa nyɛ n napɔŋ. Bɛ o, ŋuni n-nyɛ n yɛlli kam, ka a niŋ o bɛ ni pɔh a tuma ka a ti chaŋ ti zaŋ gbaai la ŋun ŋɔ maa, pumpɔŋ ŋuni n-lahi yɛn ku bukaata ti ma. Eeh napaɣa yɛmbu tiŋ bi zabiri ni bi zabiri chani tooni maa zuɣu maa binshɛɣu din niŋ maa yaa a gba na mi niŋ li. Yaa gba na mi niŋ li. N na mi niŋdi li. Din ka n na mi niŋ. Napaɣa Efua, napaɣa Napaɣa yɛmbu. Napaɣa yɛmbu. Di tɛɣu gbuna vihi. N kanna. Ya ŋɔ yaa Di saɣaya, di saɣaya, di lahi yɛn vihi ŋuna di saɣaya. Hii, man di ku bɔri ni n teei ka m ma Shɛtu guli nyaaŋa kpe ti mi ŋun daa tum la. O piringa. Ya m ma Shɛtu daa gbarimi ʒiya. Ka ti min o tumdi o bia maa n-daa nya o binshɛɣu kam, amaa ka nyini daa deei Bɛ ti di ya nyɛ ŋuna a mali pɔŋ kpɛma. Yɛla yi kana lala yaa suɣilo n-nyɛ li, amaa yi ni yɛli fantiti maa yaa fantiti shee yi sa bela dundɔŋ n-nya bia ŋɔ ni tum tuun shɛli. Fantiti sa kuli ŋmɛla o tizɔpaɣa n-ŋme o luhi n zuɣu tiri nasara zuɣu. Man ka o sa lee buni ka n kuli ʒiya ŋɔ ka bia ti ŋme ma. Ka lan be o daalaafee ni. Mii mani n-dɔɣi ni chɛ ka a baŋ ni man ku saɣila daadam hal nti ti a puli dɔɣi, to di tuma ka n sa tum maa. Yi o taba ban kpalim ka bɛ lihi o ka saagi. Man bi tooi tin ya kom maa. Zuɣusuŋ ŋɔ ka ti kuli niŋ puhira. A di pa sonya ŋɔ yiŋ ŋɔ ni ka a chɛ ka ti n tooi kom ŋɔ biɛla na maa. Sonya? Ɛɛn, Kaman wula sonya? Ai, din dahin shɛli a daa bi kana kuligi ni tuhi ti so, a daa nya kaman gariga. Paɣa so ŋun daa ʒiya maa, Sonya m-bala. A nya Sonya m-bɔŋɔ? Ɛɛn. A nya Sonya m-bɔŋɔ? Ka daɣila dini n-tahili ka a daa nya ma kuligi maa ni ka bi niŋ ka a nima maa. N tammi gba ka na kpe a yɛla ni maa. Dini n-tahili ka a daa nya ma kuligi maa ni ka kuli bi niŋ gba kaman dee m mina na mi n-ku doli chaŋ shɛli polo bee? Ai! Wula ka yɛn ninsalinim be shɛm maa? Ka so n-yɛn o maa ni ku a ni ku doli mi o yɛn zaŋ li mi dihi a ʒiya ka a nya. Nyama, a nya a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa? Hmm? Shɛhira niŋ a piligu ni a bahigu. Naawuni zuɣu, di ti lan chɛ ka lala yɛtɔɣa ka di yi a noli ni. A ni je ni man min a zabi, nyin miri ka a ti ku lan boli lala yu shɛli a ni boli maa. Oo, ka daa dinzuɣu ka daa ninkurugu kam nyɛla sonya bee? Ai, maa gba yɛn kurigimi. Dindee nyɛla ninkurugu kam nyɛla sonya. A gba ni kurigi bihi ni bola sonya, amaa chɛ ka zuŋɔ zani a tariga. Nyin dee ni je ni m min a zabi, nyin miri ka a ti lan yɛli yɛtɔɣ shɛli a ni yɛri maa. Ka daa o ni nyɛ sonya ka n yaa ni sonya lala. Nasara, ka wula ka a yɛli ka di ŋmanila dee ka a mi so mali taba maa? Ai, m mini n zo n-diri ti maa, ŋuni n-kuli chani ŋɔ ha. N yɛl o mi ka o tooi kom viɛli maa. Ni kuliga. Naa. Isima, yom be wala. Naa. A mi yiya maa ni duri shɛm maa, di ŋmanila yi zabirimi. Ti bi zabira. N lahi yɛr o mi, yɛri yi o kuli n-yaɣi yɛn ni ka. Naa. Tɔ. M paɣa, di niŋ ya ma eh zuŋɔ ŋuna ti ʒɛri kani ni kana ti du. M paɣa di niŋ. M paɣa ka nɛma maa ni sayi yaɣi laɣisi ka m paɣa maa. M paɣa man yɛn yaɣiri lan niŋ la din ku lan niŋ ni kana ti paɣi. Di yuŋ paɣibu man ni dii bi taɣiri mi. Din ku lan niŋ nyin chɛla di bi galisi ni paɣi. Paɣa din ŋuna ni chaŋ dina ni tooi yim pahi. Nasara. Naam. Alaafee ka n boli ŋɔ. N boli ya na ni n ti zaŋ fan ti ti n niŋ a nuu ni ka a gbubi o Naawuni zuɣu ti ma. Ti domi yi ma ni ku yɛli yɛtɔɣ shɛli din ka bihi ŋɔ ban dola. Di zuɣu ka n yɛn yɛla, ya nyin bahi n suɣilo ka yuli ba Naawuni zuɣu n-ti ma. Ka yɛn yɛra, Fantiti zoontali ŋɔ maa, di zuɣu ka n yɛn yɛli ya ka ti suhi Naawuni ka Naawuni zali ti nyaaŋa bee ka Naawuni deei ti daadua. Ka o nina ŋɔ maa ka di neei zaŋ ti ti. Di zuɣu ni mali yɛltɔɣa shɛli n yɛli ya m-bala. Mba, mba, Naawuni yiko ni fanti ti nina maa din neei Naawuni yiko ni. A ni yɛli maa ti wum li. Mba, amaa yɛlim bihi ayi ŋɔ maa, chɛ ka bɛ baŋ ni mani n-ku yirina ka vari ba. Bɛ nini kpɛma pam. Di zuɣu m-bahi chɛ ka bɛ baŋ ni bɛ binzɔriba n-nyɛ ma. Bɛ ni niŋda di bi ŋmani kaman dee m mini ba laɣimmi yi ma pun yiŋga ni maa. Di zuɣu m-bahi chɛ ka bɛ baŋ lala. O bi chaɣ ti baŋ. Aya, man ku ŋme a mi tapaɣa. Di ku chɛ ka o yɛli ka a gba ʒini ka yɛli, Kum miri a, di ku yɛli ma ni di doli ni a kpɛm ma, m bi doli ni a kpɛm ma. A tuma M ba nya yo, nyama a ti na ku yɛn bu a mi duu ŋɔ ni, ka a di bi tɛhi ni n daa bu a lala. Man man yi beni ka a niŋ, a ni timdi ma, a ni timdi ma. A man chɛ vuri ma ka yaa. N ku yɛn gbaagi mi ku sɔŋ kpe, n ku fiɛbi ti zaa. Man yɛn ʒiya gbuba n daa ti bu ma. M ba nya yo, a nya yo. A to chɛli la, wula ka a mali man bu ŋɔ shɛm maa? Di zaa viɛla. Yuŋ maa Ka n bɔri shɛli maa m-bala. O bara ŋun nyum dam. A sa bi mɔndi saha maa wula ka n sa yɛla? N sabi ya yaa ba je ka a mɔndi saha n ka diri fiila? O nya m-pahi maa wula ka o yɛli ni saɣim la nasara? O bi yɛli ni saɣim. Ni nya ni ni ta paɣa kɔi m be saabuli. Nasara a kɔhi ba baŋ maa yɛn niŋ o shɛm. Baŋ maa yɛn niŋ o shɛm. Ma o bi yɛn ni ma ni mɔri saɣim. Yisimya, O bi yɛn ma ni yisimya, yisimya, nyini, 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 wucha. Yisim kama n-tima. Cham ti boli chama. Chama, yisima, chama, yisima, nyini karima. Yisa, yisima, yisima, yisi, yisima. Garima, ma suhu. A suhu maa m-bala, chama, chama. Gafara. N paɣa gafara. Ya ka n paɣa chani lala. N paɣa. N paɣa. Ka niŋ ya m ba Jaɣaru shiri ku kpi ka yi ni mam bibili ŋɔ ku o ya ka nya tim ya ka nya tim ka kuri m ba Jaɣaru Jaɣaru kpalim yi mini ya ŋɔ tiŋgbana sunsuuni ka che ka mani n ku o. To zuɣu yɛn kpimi ka di naagi. Bo muɣisi ka a ti yɛn di a nyɛvili. Chɛ ka dunia yɛla bi bɔra Naawuni ka din ka ti tu din zaŋ yɛli kam ti Naawuni. Suɣilo n-nyɛ li. Naawuni Di kana ti zaya m-bilindi a maŋ ka jeendi ma. A wumya? A bɔbigu waɣa ka chuɣu. Bɔbigu maa beni. Daliri din ka zuɣu ka a sa kpe naa sani. Oi! Naa n-sa boli ma. Nyini n-sa duɣu ka chɛri a. Ka n yi bi duɣi ka o boli ma ka daa mini zaɣisi ma. Ka a mi mali yaa ka yi zin kpe naa sani. Naa n-sa boli o, di mi yɛltɔɣa lan nyɛ dini? Dɔɣita dɔmi ka naa boli. Naa n-sa boli ka a yɛli ni o chɛma boo? Dama a mali yaa. Chɛ tuma. Ka di nyɛ ŋun ka a nya zali a nyaaŋa. Chɛ tuma. Wula yɛltɔɣa m-bala? Subhanallahi! Chɛ ka n nya zali a nyaaŋa. Chɛ ka n nya zali a nyaaŋa. N zɔri a vi pam. N zɔri a vi. A ni a nya ma tapaɣ shɛli maa. Bumbo. Di yi chaŋ yoli, shee je n-nya ma. Yawɛ n-niŋ ma. Ŋun ka a lee nya zali a nyaaŋa ka nya ni o ŋmɛri m bia. A nya din kana shɛm maa? A nya din kana shɛm? A nya ni sa duɣu maa? Bɔ ka yi bɔbi ti lala? Oi, nyini n-lee bɔbi niriba ka ti yɛn ti bɔbi ya. A ni ʒiya ŋɔ ka a daa kul duɣi ka n deegi a doo ni kpe dundɔŋ ŋɔ ni maa. N-ŋɔya. A nyɛla ŋun ni A ku tooi buɣisi li mi gba, balle a ti deegi n doo ni kpe ka n yɛl a, Yaa mini a bia maa, yi bɔbi ti yuli. Oo, to nyam duɣu ni bol o kpe ti ku nya. Ka n ni ku tooi buɣisi ma, ka boli lee tahili ka chɛ tuma ŋun duɣi ka kul ku deei kpe. Naa daa mini bola wuntaŋ ni ka ti kul ʒi dundɔŋ ŋɔ ni ka a kpe ka yina ka a zabiri ŋɔ mahigi shɛli nyɛ n-niŋ. Bɛ bɔhira. Man daa mi nyɛla shɛli. Yɛma wuntaŋ ni. Ka pa wuntaŋ ni ka wun. Man daa mi ni niŋdi o shɛm ka di chɛr o kpɛb dali. O kpɛb dali ka o daa yi kpɛri maa. O kpɛb dali. O kpɛb dali. Di ni baai ka sonim ni wo. To zuŋɔ ka a yɛn baŋ ni so Di ni yɛn. baai ka sonim ni. So ya ku tooi ŋub ma yi ŋɔ, man nimdi pam. Wula m-bala m ma? A mi o gba ni ka a ti zani ka bɔhi bɔhiri shɛli. Bɛ suhu nam ti a, ka a ku maagi a maŋa, ka gɔn nyɛ biŋŋmaa gɔn gɔɣiri ka he he he, barim zuɣu ka a tahira. Bɛ suhu nam ti a, ka a bi zɔri vi. M paɣiba zuɣu ka n tahira. Ni o paɣiba zuɣu. Bɛ suhu nam ti a ka a di. Ka gɔn nyɛ biŋŋmaa gɔn gɔɣiri ka yɛli ni o paɣiba zuɣu. Nyaaŋa. A lee doli ti chaŋ ka ŋun kuli nya wula ka a mali nincheesi shɛm maa? M mini a ti zɔhi yina n-chani shɛli polo ka a gba va n-yina ti ni a chanimi ka di wuhi wula? Ma di ŋɔ a chɛ ka bɛ yino kpalim. A ti ni nya tapaɣa ʒiri tiŋgbani ni labita duu. Labita duu. A nɛma niŋya o, a nɛma bi niŋ o, a ni garima. Chama, chama. N nyaŋ kpara maa a bee m-beni, a bee n-yina gba balle a ti chaŋ. Chama, a ti ni paai daŋ ka a di. Bɛ din ni n-ku be woligi maa ni. A gba nyin nyam pindi. Naa, n kul ʒila yiŋ ka a piribu sama ka ti kpɛna. Naa yɛli ni o zaŋ o duu bihi maa na bipuɣinsi ban be o yiŋ maa ni ka a zahim ma nya. To, ka yɛli din ŋuna, Tabila n-kpi bi dimdi yɛriga, ya bi kul yiɣisim ka ti paana. Dini n-tahi ti maa na. Naa soli bee bɔŋ baa ŋuna? Naa n-deei suhigu. M ba bi lana suhiri noli. Tɔ. Naa sani. Tɔ. Yɛlimaŋli, Naa ŋuni n-su ti zaaha ka nyari ti gom ka ti deera. N-tɛha bipuɣin shɛba ban be duu zaa ka n zaŋ na maa. Naa, a piriba ni o dundɔŋ maa ni bipuɣimbil shɛba ban kuli beni ŋɔ maa. Naa. Naa naa n-deei suhu. Nasara ka a yɛri maa. To naa yɛlimaŋli, m mila daliri shɛli din chɛ ka m bi ʒi o na maa. Naa, n ku nya buɣim ka pii niŋ a nɛma ni. Nasara pala ŋun ni tooi kpɛna nayili dundɔŋ ni. M mi ni ka nayili ni ʒiya ŋɔ, di bi kpɛri n gbara bee ninvuɣ chɔɣifu bi kpɛri nayili. Nasara mi o yɛla, Tɔ! Naa, tɔ! N ku saɣi. Naa, naa yɛli so maa beni, to amaa ni ŋɔ zahimmi ni o bi saɣi paɣa. Eeh, ni dɔriti beni. O saɣi paɣa maa. Eeh, din ka lee ŋahibu ŋɔ maa, ni dɔriti beni. Eeh, naa zuɣulana ni ka o ni lan nyɛla yili wuro n-dahi ni o ŋma yili ŋɔ. Tɔ! Naa. Tɔ! Naa. Bimbiɛɣu kam pun na nayi. Naa. Naa. Ka naa ma naa n-deei suhu. Ka kom lan ka naa bɔri ŋɔ. Ya saamba ti ʒi zɔŋ ŋɔ ni ka o tooi kom na ti gbani ba tiŋa. Naa ka a ni tooi kpuɣi paɣa ni di n-fama yuɣiyuɣi. Naa piriba, man ni bi ka a ni yɛli shɛli nyɛla a ni yɛn bɔhila naa maa, dama napaɣiba maa zaa duu bɛ malila bihi ka bɛ mini ba biɛhi. Naa maa duu o ka bia ka o duu bia o duu maa ni. Ŋuni ka a yɛn bɔhi a o ni tooi beni ka yi bi kuli niŋ o ku tooi beni na yi. Ka lala to maa naa maa duu bia maa ka paɣaba n-ʒiya maa. Mani ni nyɛ yɛltɔɣa maa shɛm maa, Dagbaŋ kpaŋ maa yɛn ni duu lan nyɛ o duu ni yɛn nyɛ shɛm. Naa ma deei ma ka n vuhi. Ai, di zuɣu man naa yɛn neei di pahi suɣulo biɛla ka ti bi doli ha n-nyɛ nyaawula ka di yɛn deei di shikuru ka nya ka di taɣi so. Ai, naa maa a ni yɛli shɛm maa, naa pɔi ŋɔ maa ka man ʒiya ka daa o piri m-paɣi sama ka yi mali gɔgaliga ti ni so ŋɔ, chuɣu kuna ti ni yuli so ŋɔ. M ba wulana ni bɛ ba yuli yi ku be daa ni yaa, ba kɔhi gba yuli beni. N zaŋ nasara ka o kpɛra dundɔŋ ŋɔ ni, biɛɣuni binshɛɣu yi sa niŋ yi ni boli n yuli, m mi bi boli yɛtɔɣa, n jɛla yɛtɔɣa. Di zuɣu ka n daŋdi n yihiri n nuhi ni n naba maa. Ti ni yi ŋɔ yɛltɔɣa m-bala man ŋun nuu bee yɛn beni. Dama bɛ yɛli ni naa paɣa bela ŋɔ ka bɛ ŋɔ, bɛ ku lan yɛli ni bɛ tɔ o mi Tɔ ŋun da pala. O mi naa yɛli ni o ku kuna yi ŋɔ, di ŋuna ŋun yiɣisila n-tiŋgbani ni. Ni ku mi ni shɛm. M paɣa Samata, a wum naa zilinli maa? Naa ni a zaŋ o ka o paag o na, ka di paya yaa ni a min o muɣila ya ŋɔ maa, a ni zaŋ o mi bɛ m-bo tiŋ yaa? To amii. Yi su o tiriga kpahi ni o. Mani ni nyɛ shɛm ŋɔ maa, o yɛltɔɣa maa niŋ ma muɣisigu pam. Tɔ! Chɛ ka o yi ti sɔŋ o ni o ni tɔɣisi yɛltɔɣ shɛŋa maa zaa ka n ti yɛn beni, di zaa wahala shɛŋa n-lahi yɛn bala maa. M ma ŋɔ yaa, paɣ ŋɔ maa ninvuɣ biɛɣu bala. Ma tinim be sambani ni, ninvuɣ biɛɣu n-nyɛ o, bɛ shɛɣu m-mali bia. Naa ni ku ʒi shɛli maa zani o nyaaŋa ka bia maa paana. Ninvuɣ biɛɣu nyɛla paɣ ŋɔ. Tinim wumdi o yɛtɔɣa ka yɛra. A nya paɣ maa yaa, o jɛmdi o bia maa kpɛma na yi di tahili ka o yɛri shɛm. Ninvuɣ biɛɣu nyɛ paɣ ŋɔ, o tum tumsa. N Duuma tim nasara faako, Kpiɔŋlan Naawuni tim nasara faako, N Duuma tim bipuɣimbila ŋɔ faako, O niŋ nambɔɣu ti la yaɣi. Nasara ka daa kpariti bini shɛli ni ku paai maa di kuhigu ka a yɛn ku Di zuɣu ka m mini ba du tooni ka n chaɣi bi chaŋ ka n labina ni ti kpahi ka ti chaŋ a wum zuɣu di kuura di pala n jaagi nyahi maa ni nyahi maa ni zaɣ kpari ka ti chaŋ. Na m-piri sama tani yi maa n-tɛha o taɣi zilinli dama o ni labi kpɛna maa pa o ni kpɛna shɛm maa ka o kpɛna maa. To amaa ti na bi wum o noli a ni o kpɛhi ŋɔ na bee? N ku labimina maa. Naa n tum taali. N ni yɛli ni n tum taali shɛli maa, ee naa maa, n di yɛli yi nasara yɛtɔɣa. N di bɔrimi ni n nya ni a shiri bɔr o bee o bi bɔr o. M mi ni kpahim maa saha ni a shiri be nasara ni pam. Di zuɣu ka n ku labi, ee n kuli yɛn ka yɛtɔɣa n-zaŋ o labina. Lala alikauli maa ti ka di yɛn tum. Naawuni niŋ alibarika. Naa. Piri sabata baŋ ŋun ku kani ŋɔ na, ka ŋun ka ti ni zaŋ kulisi m-paɣ ŋun ku kpalim. A kam ŋun si yaa ban bali o kpandɔɣu. Naa, nɛma mali zali na beni. Din zaŋ ti ti na. A ku yi chaɣiri zaŋ ti ti na. Naa maa, naa maa yɛli ti ma bɛ ni bi pali n zaŋ o labi kuli yaa ka di lee mali shili n-yihi ka di zaŋ kulisi na. M bi nya a naŋgbankpɛm. Lala n-nyɛ li, di di tu ni o dola n-labi ka di mali shili zaŋ o labi. Tɔ di mi ni kuli paai nayili zɔŋ na. Naa guhiri o kundi na je. Ka o ti Hali o maŋmaŋ guhiri o kundi na je. Di zuɣuri ka taali ti ni bo dabisili zaŋ o labisina nti kahi pahi zuɣu. Di zuɣuri ka taali. To ami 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 ami. Naam naa. Yɛn piri samataya di chaŋ ti yɛli ni o kpalim ŋɔ maa. Maa mi guhije. Naam. Guhije di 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 biɛri shee. di biɛra. Di ka yɛltɔɣa shɛli. Ɛhɛn ma ŋun maŋ pun yɛli ka o yɛli ni dee o daa na bɔri ni o kpahimmi n-nyɛ nyaa o ni yɛli yɛltɔɣa biɛri biɛri maa ti bɔri bee ti je. Ɛhɛn o ni dii kana ŋɔ maa ti o dii kpalim amaa m piri saata ku baŋ ni nimmɔhi yɛltɔɣa ka n yi yɛri maa. Ɛhɛn. M piri saata naa ni kana ŋɔ maa yaa ni n ku kuli maa n ti yɛn laɣim nɛma maa ka bɛ zaŋ ti ti na yaa. Ɛɛh ni o ku lan dola kuli. Amin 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 amin. Naa. Karimiya, a nya ya ŋɔ lana yaa? Ɛɛh, a nya ya ŋɔ lana? Ti ŋmari n-nyɛ o. Ma ŋuna biɛri m-mali ma pam ni nya paɣa maa. Daa tuuri ba na yoli na yoli ŋun ʒiya ka bukaata shee bindira sahabu ka o mi. A shiri kuli naa bɔrila naa bɔrila paɣa ka bɛ kuli zaŋ bihi na lihi m bihi ni ʒiya shɛm. Nyini mi n-yɛli ni a kɔyuli bela n yili ŋɔ. Mani ka a yɛn mali ansarisi? Mani n-tu vi dibu? Mani ka a yɛn dihi vi ya ŋɔ lana? Yoom na dundoli ŋɔ. O be tim ka m be wɔb. O mi so bee o ni ʒi so. O be o be tim ka m be wɔb. To jɛrim maa ga yoom na dundoli ŋɔ dundoli ŋɔ naa ʒe. Yoom na kpe sheeji ka n tuuri waŋga. Ka yoom piri kaman gari sheeji n takaya chama chama. Paɣa n zomna ni nti chɛ a yuli. Tiŋ naa n-gbaai ma na paai. M paɣa mi ku tooi kpe nayili dama n ka so. Ka chɛ m mini m ma sani ka m be m ma maa mi o suhu bi gbaai ma. Paɣa ni yi ku dɔɣi bia ka o suhu gbaag o la, lala n-nyɛ m ma maa. A nya o m paɣa ni tooi kpe nayili ka yɛn zo. Ka ya yɛn kana ti yɛli a ti bi lan nya ma, yɛlimaŋli yɛn yila ya ŋɔ. Ŋɔya, a yɛli yɛtɔɣ shɛli maa di kani. Zuɣusuŋlana ka bɛ gbaari napaɣa. A wum daa, nayili mi kpɛrila wula? Nayili bi kpɛri yaa, nayili di bi kpɛri vali, nayili kpɛrila suɣulo. A ni kpɛ nayili n-ʒi nayili n-dɔɣi bihi nayili ni daa nyɛ a dabisili shɛli ka a ni yɛli ŋɔ. A nama dali ka Naawuni sabi li ni a ti ʒini nayili. A ni kpe, a ni ʒini nayili ni daa nya dahin shɛli kuligi ni hal ti taai ni zuŋɔ. N lihiri a li na paɣa. Tɔ yi zuŋɔ m bihi mi ninkurigu ni dɔni tiŋ ka nya shɛli, yi bɔri ni yi du gaati ku tooi nya li. Yi daa yɛl a li zuŋɔ ŋɔ, a naai ni a m paɣa naa mila di yɛla, iin m mi di yɛla, amaa Naawuni mi di yɛla gari m mana. A ni kpe nayili nti ʒini nayili. Chɛ ka a so ʒiya. Awumdaa, chɛ a so ʒiya. Eh? Ban ka so. A mali so. Mani n-nyɛ a so. Ma ŋun ʒiya ŋɔ, ma nyɛ a so. Ma nyɛ a so. Naawuni mi nyɛ m mini a zaaha so. Naawuni ŋun nyɛ m mini a zaa so, a mali so ka kuli na yili ti dɔɣi bihi. Di kuhir a, Nyama, n yɛn ti a la tim, tim ka yɛn ti a. Eii ka a zaŋ kuli nayili nti ʒini n-dɔɣi alibarika bihi. N na bɔri pam ku tooi mali tim. Ka bibila n-gbibiri tim, ka ninkurigu mi n-gbibiri tim. Zuɣu suŋ lan ka bɛ tiri tim. M paɣa wula tim? Ŋ-ŋɔya, n yɛn zaŋla ka naɣila, ka naɣila ka n yɛn zaŋ ti a, ka a zaŋ kuli nayili. A wumda? Nti ʒini n-dɔɣi alibarika bia. A wumda bee? A dɔɣi bia maa, bia maa yɛn nyɛla bidibila, bia maa ti yɛn dirila nam. O ba nam maa ŋun ti yɛn diri li. Yɛn zaŋla shɛli ti a, a ni a ni gbubi ma shɛm ŋɔ, a yi chaŋ ti kpe nayili maa, napaɣiba maa, a biɛyanim m-bala, ni a maa manim be dundɔŋ maa ni, a manim m-bala, di ti leei ʒiɛm so. Ni m mi a hal ni zuŋɔ, n na ʒi nya jilima n-kahi a niŋgbuna ni. N na ʒi nyɛla a ninni, ka wula zuɣu ka a ku tooi ʒini nayili? Suɣilo lan lan paag a, jilima lan lan paag a, ka a ku tooi kpe nayili. Zaŋ ka naɣila kpe nayili, a wumda? A yi zaŋ ka naɣila n-kpe nayili ka ti dɔɣi n dini, a gbaagi n yɛligu ni kuhir a, chɛli kuhigu. Naawuni gaafara, Naawuni gaafara. N ʒini ŋ-ŋɔya Naawuni suhili Naawuni ka Naawuni bi daŋ ma kubu ni be kpe ka suhiri tira ni be kpe ka suhiri Naawuni tira ka a dɔɣi alibarika bihi ka bihi maa sa kpabi a zuɣu a biɛɣu a sani la. Nakuugu tarigi m-bala. Man nyɛ a so, man nyɛ a so din chɛ ka Naawuni daa chɛ ka a chirigi ma maa. Man nyɛ a so yaa, ka a so ʒiya n-suhiri Naawuni. A niŋ alibarika niŋ a ni, alibarika na ʒini zani soli. N kamiya ni alibarika mini zani soli, di lan bi niŋ ma. Bɛ suhili la pam, ka suhi alibarika pam din doli. Foma di kuhira. Tɔha nyɛ n sa mali shɛkura kpɛɣu ku mɔni saɣim ka ti di. Shɛkura beni. N Duuma tim nasara faako. Naawuni tim nasara faako. Alaafee ka di yɛli ni ti di bindirigu na m bɔri ya maa naa n-zaŋ lahabali ti ma ni n tim ya ni bɛ tooi la paɣa. To bɛ ni tooi paɣa maa ka bɛ yɛn kuli so na. Ka o yɛli ni yi ku tooi ʒiya ka di ti di bee n-libigi ya zuɣu ni n tim ya lahabali ni o ni nyɛ zuɣusuŋ. Naa n-yɛli ni wula? Ni bɛ tooi la paɣa. Ka naa kuli bo paɣa ka bɛ yɛli maa. Ai, ma din ka o yɛli ni yɛla maa. Naa ku tooi bo paɣa ka shaawara ka bɛ sunsuuni zaŋ kana n-sahi. M manima, paɣiya suhuri. Dama paɣa maa o pun kpe nayili. O mi ni pun kpe nayili maa, tɔ di zuɣu binshɛɣu din pun niŋ ti bi lan deei taɣiri ni Naawuni n-ti li. Gaɣili ŋun deei mia. Baŋ nyaɣibu. Gaɣa yi ku deei mia, man nir salim zaŋ gaɣili maa mii maa piri gaɣili maa, din tooi lan pirigi. O ni kul nya napɔŋ shɛli kpe lala yili maa, paɣa maa ka ti ʒi o yɛla maa, o lan nyɛ lala napɔŋ yi. Ti na yɛn deegi o lahibali ka o naan kpe di dundɔŋ ŋɔ ni. Ti mi ni naa n-nyɛ o. Ŋuni su o dundɔŋ tabili o sambani. Amaa bɛ sula bihi mini kuŋkɔna ka bia diɛmdili maa. Ti kul ʒila ŋ-ŋɔ ka bɛ duɣ o. Mali paɣ ti zuɣu na dundɔŋ ŋɔ ni ka ti ʒiri yɛla. Mini ni o yɛn kul zaŋla paɣ maa na ka ti ti gbubi o suŋ. Naa manima, paɣaba ŋɔ n-di yɛn yɛli la ti yi tahi bɛ zuɣu, dama yili ŋɔ yi pali di yi. Bihi maa ni kuna maa, ba ŋun na dɔɣi ka a na yɛn ba luhi dana ka bɔhiri da sani yɛla. Bɛ ŋun na dɔɣi ka a na bi luhi da na a bɔhiri bɛ sani yɛla. Ma. Yawa ka bɛ ni niŋ ku yɛli ka nyin fo ŋɔ maa, nyin kala dundɔŋ ŋɔ ni. Aai, n ŋɔya, man ŋuni n-su o yɛli, ka niŋdi o yubu, ka din ka yi yɛli. Wa, n wuhi ti mi ni ŋuni n-su o yɛli, o bemi mi n-zaŋ zali o, ka o be di niŋdi o yubu ka shaawara kani, ka din ka mi lala yɛn yɛli di puuni. Ka naa bo paɣa, tɔ, ka zaŋ ti ʒili ni yi yɛli ti ni o bola paɣa ni bɛ ni kuli so na boo? Gbibiya suɣuro. Tɔ, di lihiri o kpɛbu na. Paɣa maa ni Di lihiri paɣa maa kpɛbu na. Di dini ka o be, chɛ o wuhi ti o ni be paɣa so duu. Di bi niŋya saawara bɔi maa ni di ku zaŋ o Di lihiri o ni yɛn kpe du shɛli. Paɣiya suɣuro. Ti yuuni la paɣa maa ni yɛn kpe du shɛli. Niŋmiya suɣuro. Bɛ suɣuro n-nyɛ binshɛɣu kam. A suɣuro din kuli bela yinim sani. Suɣuro bela yinim sani. Din diri ka bɛ dɔɣiri ŋɔ maa ŋuna di bi muɣisi paɣa bɔbu m-muɣisi di mi bi tahiri o. To baŋ ni di bi saɣiri ba mi ka bɛ bi dɔɣiri maa ka a lan zaŋdi so na ti pala di yɛn niŋ wula saha? Ti ni ni bia ŋɔ maa yaa tabila n-kpi bi dimbi yɛriga. Yisima saha ti ni yɛn ti zaŋ zili shɛli tin ya baya. Ti su soli. A yi kuli bi lahi su soli gba din bi nyɛ ti. Yi ʒini yɛl o, Maa ni ban na be dundɔŋ ni na bi dɔɣi maa, niŋ zaɣa ni ban ka bi dɔɣi pɔi ka a naan bo paɣa. Yi chemi ka o chaŋ ti kahira ni o ti paakiri ka kpalansi la. A yɛtɔɣa ŋɔ nyɛla yɛlimaŋli. Naawuni Naawuni m bila mi ni yɛn niŋ shɛm n kpiri so n biɛbu Naawuni n dii kum ma ka di naai ma Naawuni n suhura deemi n nyɛvuli dama m bi mi ni yɛn niŋ shɛm. Chandi shɛli ni chani ŋɔ. Soli maa zaa m-bala. Kai ka n lahi yɛn kpa? N labi. Nasara. Wa bɔri kpe. Nasara. Naam paɣa. Ʒini ma. Nasara wa bɔri mɔɣu ŋɔ ni. Paɣa bɛ ni pii ma napaɣa tali maa ka m ma yɛli ni n yi ma ni n ku yi ma ni n chaŋ ni din pa laa ni ni kuli nayili maa ni n yɛn kpimi ni n nyɛ yɛlli. Ni nayilinim kurila niriba bɛ piigi a napaɣa ti a di taali nyɛ dini ka daa di zuɣu ka a kpe ni mɔɣu ŋɔ nti dani ginda nasara mɔɣu ŋɔ ni so bi kpɛrina mɔɣu ŋɔ ni ka yira. So bi kpɛrina mɔɣu ŋɔ ni ka yira nasara. M paɣa ka di yɛn kpimi. A bi yɛn kpi, a ba maa di yɛn kpi Naawuni naan ku chɛ ka n yina. N dima na Naawuni chaɣ n nyama, a ni di pun mila a ni be mɔɣu ŋɔ ni maa. Ya bee a ni kanna maa a yɛli ma mi. Di lan buɣisi lala maa wumiya. Amaa ŋun ŋuna yim o yɛla ni maa wumiya. Amaa yi ti yɛn baŋ ni din viɛli m-bɔŋɔ, yuŋ yɛn zibi o wuntaŋ ni maa wumi ni maa n-daɣi shɛm. N ti kuli yiŋa ka a ti su kom maa wumiya wuntaŋ yi lu ka n zaŋ a kulisi yaa ni maa n-daɣi shɛm. Ka bɛ piigi a nayili ni n-kurila niriba bee bɛ piigi a napaɣa yɛn kpimi? Eh! Ai! Nyama a ma yɛla ni di yiɣisim ka ti kuli ka a ti su kom. Ka a ti su kom. Chandi bɔɣa n-chaŋ lala biɛɣu n-neei ka n ku mali shili n-zaŋ napɔŋ sa. Ma saha shɛŋa ti daa lahi chaŋ ka ti gba lahi diri wahala m-pahiri ninvuɣ suna zuɣu. Man ni duɣiya pam ni wula ka ti yɛn chaŋ hali ka ti be lala. N-hin ti kpɛm ti dɔni. O be n nyee ni. O be n nyee ni. Bɔɣa bɔra. Di nyɛla o naan baŋ a ni niŋ shɛm la, baŋ a yɛla shɛm la. Nyini na ka du ti doli nasara o o o o o be n nimbihi ni. Wula? Ee maraba maraba. Anaba ŋɔ a pun kumdi mi ka ku lahi chaɣ ti zaŋ li chaŋ ti chaŋ. Nasara nasara ni di nya puli. Nasara ni di nya puli. Ana wula? Ka chaɣ chaŋ sɔŋ ya zuɣu. Di saɣaya ni Naawuni be suŋ ŋɔ ni sa chɛ ka o paɣa pahi. Akai o ko gaɣali maa ŋmaya. Ko gaɣali maa din ŋmaya n tuna bi nya timbili zaya. Nasara dabisi muna atam bala ka nyama o daa ku paɣila ŋmana. Ka kpuɣi kɔbiɛɣu yi nti kpaai bahi, ka n kul bili zali toli ŋɔ gbini, bia ŋɔ bi tɛhi ni n nya o. Ka lala nachimbila maa zani kpe ka gahi nasara nuu, ka nasara dol o ŋmali, zaa m-bala. Ka m malila nasara kamina kamina, zaa m-bala. Nasara bi lan labina. Ka di nyɛla ti tiŋgbani ŋɔ ni nachimbila bia tinshee ka o yina. N nya o mi. Yaa bi nya yin yaa pindi o, man bi nya nachimbila maa ni nti nya nya yiŋ o nachimbila n-nya o bee ka yiŋ o nachimbila. Ee, m ba wula, binshɛɣu mi m-beni. N yɛli ya la yɛtɔɣa ŋɔ, nyini mi ka n zaŋ lala kum maa niŋ a. M mi dihimi tabili ni yi yɛla lala yɛtɔɣili maa di yi lu naa tibili ni, o ku zaɣisi li. N daa pun bi yɛla nasara binshɛɣukam din beni maa. N daa pun yɛla din chani shɛm. Ka naa ni suhu ga o. N-i, ka naa ni suhu ga o maa, naa suhu ni ga o maa, nasara, ee, ti yumba. Maimunatu, zaɣ yinsi maa m-bala, ʒi yinsi maa m-bala. O kuli bi nya nasara ka nyaŋ ŋɔ bee ka nyaŋ ŋɔ. Ma paɣa ka o nya ma. O kuli bi bɔrila m bia. To ma o ku bɔrila n ko gaɣili. Lala ŋuna. Iin, ma ko gaɣili ka o bɔra. Ka o bi nya ko gaɣa dimbala maa ka nya ban bɔ ma ko gaɣili maa. Dama bɛ zaa lan bi. To di nyɛ shɛm yaa, ti di ku tooi ni a sa pii m ba ŋɔ kulisi dama Naawuni ni ku pala din kpa so zuɣu ti ni labi ti zaŋ zinli shɛli a nti ti o n-ti o. Nasara ku ʒila lala gbaŋ polo ka binshɛɣu n-nyɛ o. M ba Wulana, gbaŋ polo ka binshɛɣu n-nyɛ o. Nasara yi nyɛ o paɣatali yaa, paɣi dini n-ku bala dini m-bala m ba Wulana. Nayili mi lala niri ku tooi kpe nayili, lala niri kpɛri o ti dɔɣirila chɛrigu. M ma, naa m-be n suhigu. Naa yi naɣ bɔrila lala yaa, di ŋuna yi mini naa sani yina polo shee, dama di wum ma. Ka fara yili ŋɔ nima. Ka ki mo zaya la. Na paɣa. Mazan dila sanchaɣirigu mazan yaha yina miriti. Anu wula wai. Dee nasara biɛɣu zaa ka o kana niŋgbuna bi niŋ ma yaɣisi ka n kana ti dee n sakuligu niŋ ma ka paɣi di nɛma ka duɣi ka nyɛ zibi ka ya yihi zuŋɔ kulisili. M paɣa, zuŋɔ daba ata bee biɛɣu zaa? Din ka yɛn bɔra m ba wulana di dee di ŋmani noli. Man na su n yɛtɔɣa. M paɣa, Naawuni deei suhigu. Nasara ni yi o zuŋɔ dabisili ŋɔ m-pahiri o dabisi muna ata. Ya zuŋɔ, eh-eh, o ni yi man yili ŋɔ, ya zuŋɔ m-pahiri o dabisi muna ata. Man ni tooi niŋ ka o bela yɔɣu ka ti kari a sani zuŋɔ maa. Nasara, a yi yili ŋɔ a zuŋɔ daba ala ka a zuŋɔ daba ata m-bala? Eh, ka a zuŋɔ daba ata? Ka man ka a labisi ʒiri niŋ noli ni, yinima o ni yi o zuŋɔ daba ala. Yinima yi o ni yi o zuŋɔ daba ala m-bala. Ka man ka a labisi ʒiri niŋ noli ni, ka gɔri bafu. M be nasara. M be nasara. Yi paɣa o ni yi o zuŋɔ dabisi muna ata. M be nasara. Shɛli polo ka o kpalim ka ti zaŋ yi a zuɣu O tum taali. M be nasara. A bi niŋdi o balimbalim laa ka o yira nti biɛri daba ata bee daba ayi ka a ni yɛli la o bi labirina di bi niŋ. Ya paɣa ni kuli neei biɛɣu ŋɔ m mali a mi ni na ye neen shɛŋa ʒiya m mali a mi lee shiri ni n kpe amiliya ŋɔ n ka teei nasara yɛla n kɔŋla dibu kɔŋ ŋɔ ka zaŋ napɔŋ ŋɔ sa nasara shee bɔbu man kpɛbu na m-bɔŋɔ na bi di m ba wula a yi kpɛla m bi yɛli ya man na bi di. M paɣa, Dagbaŋ mi yɛli ni ka o ka lani n-gumdi jɛba o kumsi. Di zuɣu ti ni nya yɛri shɛli ŋɔ maa, ti ni zaŋ lahabali ti ti saɣisi. M ba wulana, m ba wulana, a nya m ma yaa, m ma bu sachi m-pahi ti zuɣu. O buti. Bɛ sula bia mini O zuɣu ka n yɛli la. Dama ti ni paai ni a ŋme di n yili kpɛrila ŋɔ. Ka ni ŋme o m-bi niŋ ya gaafara. Ka lan tu o ka o lu Man taai jilima, nyini m-bi taai ma jilima, man ŋun gba. Naa zo pahi suhu. Paɣa na n Di ka nyɛla ti n tuma lan be N paɣa yɛn ka o yina ŋuna cham ka ti kuli. M ba o je vi ma jɛli. Naan sabila. Ni biɛɣu ni yaa. N wumiya. I kuli ni n wumiya yaa. Nasara. Paɣa di lan zo nyɛma bia bi zɔri yiŋ yaa. Bia ŋun bɔhi a bari ka o bi zɔri yiŋa. O zo kaman bo shee ŋɔ ti lan yiri naa maa. Naawuni ni tu biɛɣu a ni ti chɛ o chani yuŋ shɛm ŋɔ. M paɣa maa, a ni tooi labi ya maa bee? O ku lan labi ŋun be soli maa ni. Ni gɔrim ni gɔrim n nyɛ suɣulo yi bi nyɛ nachimbili so ka o bi ne yi bi nyɛ o nini polo yi bi nyɛ o nini. Nachimbila ka o ye liiga bo? O ye liiga di yɛn beni ka zaɣ sabinli laasabu. Ŋuna ya ka o yaha zaŋ nyɛma chaŋ. Ma ŋɔ bi na tim ma ŋɔ. Di ŋɔ nyin chama ka sista ŋɔ zaŋ ma chaŋ nyin chama yaha nyɛla ti chaŋ. Saa nyɛ ni bo o shee shɛm. Man chɛ yini ŋun ŋun yaa paɣa yi kuli duɣiri ka gɔŋ kpaɣisiri binyɛra ni bɔha suɣu n-lee n-nala. Ai! Yi niŋ la di ŋmanila kaman dee bɛ yi kuli zi so na ka bɛ tahi ʒiɛri na. Di ka nini. Yɛtuma! Kaman m bala ka a ti gɔhi noli ka bɛ ku sami ka ʒiɛri kani maa. N gba bi kpɛsi maa ka ʒiɛri kani maa. Awumiya. A ba sai ya mali pina yi niŋ bini maa. Nasara bɛ o. Nasara. Na paɣa nasara. Na yili paɣa. Paɣa ʒiɛɣu. Paɣaba salima. A paɣaba salima. Bɛ kusi paɣa na ka bɛ chaŋ biɛri na. Paɣa zuɣu kpini. Kɔi. Nasara. A bi bɔhi yili ŋɔ. Bee a bi bɔhi na yili kpɛbu gbunni. Hee ja. Paɣa yaa ni kpɛri na yili. Oi. A yi ka bo du dibinli, a ku tooi kpe nayili. Ka bɛ kuli saai na ti zaŋ a ʒili lala ka a booni a maŋ napaɣa, ka bɛ tahi ʒiɛri na ba lebi ti mɔni mɔni. Ka daa gba a gba ni kuli yi sambani ni a shiri ku gɔɣimi ni napaɣa n-nyɛ a, napaɣa, napaɣa ʒiɛɣu. Nayili yaa n-kpe kam. Kpaŋ maa maŋa, wai a ni bi paana, a bɔri ni a vuhi, ka bɔri ni a nya tiba kpa tikpara. Ai, maa kuna. Ya maa kuna. Ŋɔ yaa yɛmbu, napaɣ yɛmbu. Ya hal ti ni kul nyɛ ninkura ŋɔ gba, ti saha maa wula n-daa nyɛ li? A yi ti wum paɣ ŋun ka a saɣi nayili kpɛbu bɛ yɛn tahimi na ka di ŋuhi. Ŋun mali niriba, ŋuni n-kpɛri nayili. Ya ŋɔ yaa, n kulisi mi na Jɛtuma wula ni n-daa ʒiya ŋɔ, nyɛ li? suhaliba ba sani malila kpini ayi suui o kpalambil ni na. Napaɣ nasara. A ni yɛri ŋɔ maa yaa, bɛ ni daa kulisi ma na, ya wula n-daa nyɛ li? Oi! Nyin kulisibu maa kpee daa bi niŋ. Ka lumbili maa yɛn zaŋ toli ŋɔ gbuni ka di vilila kpaakpaa nyɛ di gaa kpib kpib laa kpib. Oi! Yili ŋɔ paɣa ŋɔ zaa mi oi! Oi! Mi nyɛ bin kulisi so ni lumbila. Ka di kuli malila a kuli ni a baŋ bala bansi m-bi laɣim bansi yi laɣim a di ni leei nintua a oi! Ka bɛ yɛli ka a ʒiya kuhira ii jirigu paɣasara bia ka lala ka bɛ kuni doo yili. Ti mini paɣasara bia ka lala ka bɛ kuni doo yili. Ŋumbɔŋɔ paɣasara bia ka lala ka bɛ kuni doo yili. Bɛ kunila doo yili ni ʒe ŋmaŋ. N-kuni doo yili ni saɣiduɣu ni ʒe duɣu, ni saɣiduɣu ni ʒe duɣu. Bɛ bi kuni doo yili ni nintam, bɛ mi bi kooni doo yili ni paɣ ʒetali wula wula, ka tikpara ni bansi vampali nyiŋgoli. Ka ti nya doo yili na kuli niŋ ka labina doo yili. A nɛma bi paai. Bɔhim ti ka bɛ yɛla, bɔhim m ma maa. Nyama, ti ni daa kuna yili ŋɔ, ti niriba tahila ʒiɛri na, ka bɛ ti mɔni ka kpalinsi deei yili ŋɔ zaa. Dini ka a mi na niŋ? A ni yɛn ku bɔɣa na nyama. A baŋ ni a pa takahi tira, ka nyɛ takahi yihira. A takahi nyami ka a labi yiŋa n-kahi ka na ti mɔni yili ŋɔ dundɔŋ maa ni, ka nya naba n-zani. Di ku bɛn kpɛn du ti ŋmaa kpaligu taa, m mi kpɛn du ti pii naanzuu taa. Ban yɛn zaŋ a ʒe zim niŋ a kurigabili ni maa, a mi yɛn deela duɣili din duɣi pɔli. A yɛn kabisila. Sura.